Waravuze uti wampa byose, ama gift, amakeye, amashugwe, amakeya, byose. Byose. Ngo ucurijajara. Aho hantu rero jewe harankozeko, ndiyumvira nti none ko ivyo bintu ari ibintu nyamukuru kumbure bikunda gutuma umuntu yobona ko uwo bari kumwe bakundana vy'ukuri, nivyo vyaba vyaciye bimusamaza, hanyuma bituma aja mu bandi byorohewe, ku buryo uwundi nawe aba yaremaye aza ati nta ngorane, ujya n'uwanje. Bimeze gute? Ni ibintu bishobora gushikira abandi, abantu babesha bakavyifashisha mu muntu kugira ngo bazirike wa wundi bari kumwe, n'agatima ntigacuke ngo yumvire ko yoba amubesha. Ibintu Wodusigurira bishika hanini, cane. kuko kugira uvyandike ufize ico wabikuye. Ego, cyose yuko nawe ku mugenzi nibishika cyane umuntu burya aja kukubeshera kwitondera, umva ntakujaniranya ngo wace ashaka kubeshwa nyene, abanza kukutegura neza kugira avuga ati: "Ya, umuntu ashobora kumfata." Donc iyo uri mu rukundo n'umuntu biba biryoshe, surtout yuko yaba ariho nk'utuntu tudu gift, tudushugwe, wa undi ati nuyu na nuwundi, ahubwo nuyu nyene ahubwo. So rero ibyo byo kumva ngo ujya mu type ngo arakuvanga, canke ngo ujya mukobwa ngo arakuvanga, nta navyo witaho, kubera ubu umeze neza, uvuga ati none umuntu ama byose, amakeya, ama amashugwe, yomvanga gute? Ntavyo wigera wiyumvira, ntushobora no nta n'umwanya wavyo wobironkera. Kubera iki? Uba ubona byose biri ngaho. So wumva uca usanga nyene wijajaye, n'ivyo bakubwira ntavyo wumva, canke ngo ukuraraba ngo hirya na hino, canke ivyo yoba ariko aragendera ngo ntavyo umenya, ariko nyene ya asanga None nuko nyene bigenze. Aho nyene akubesha. Ego, aho nyene ntihariho bamwe mu bashobora kuba babihabwa bagaca batangwa kugira amakenga kuba bagendana, kandi by'ukuri abo bagendana bari mu kuri? Bon, navyo nyene birashika, kuko sinovuga yuko ari bose babesha. Ni nka kurya ati bavuga ngo nta biranda bose, canke umva bashobora gusanga hari abo bafise izo ngese n'abandi, ariko basanzwe bimereye muri nature zabo. Sino urumva uhuye n'uwakubeshe nyene. Uti rero bogira amakenga ariko. Wogira amakenga, umva warabeshwe, par exemple nashize bwa waramaze kubeshwa, ivyo bintu bisubiye kukuba kogira amakenga, bien sûr. Canke ababirimwo ntibace basya bwose, bagira amakenga, baze bararaba ati Ni wijajare basi, ni wijajare, umenye yuko ivyo bintu byose birashobora kuba hari icinyegeje inyuma y'ivyo oya. Yes.